Cinio darn o rew. Gwilym. Rhys dwi, a dwi'n chwarae lead guitar i'r band Gwilym. Ifan dwi, a dwi'n chwarae rhythm a dwi'n canu yn y band Gwilym. Llew dwi, a dwi'n chwarae bass. Enw fi 'di Llyr, a dwi'n chwarae drums. Nathon ni enwi'r band ar ôl yn Hyde, ond pan o'n i'n artist unigol fel Gwilym, ond ar, ar fatha wrth ddod fewn i brwydr y bandiau, oedden ni wedi penderfynu just mynd fel band, a dwi'n meddwl bod hynna'n yn syniad gwell. Plus mae pobl yn troi fyny gigs ni yn meddwl bod na un boi di o, ac yn cael sioc ar ei tîn pan mae 4 boi yn dod ar, so ai, mae'n cool. Muse. Candelas. Super Furries. Psycho Waves. Da ni wedi bod yn recordio. Da ni gyd yn mynd i'r brifysgol mis Medi, ond dyna mae'n mynd i stopio ni. Da ni'n bwriadu rhyddhau sengl bob mis nes cael gobeithio EP eitha hir yn eich hosan Dolig. Diolch yn fawr iawn.